Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra Najah sehat. Apa kabar? Semoga dalam keadaan sehat walafiat tentunya. Kali ini yang kita saksikan adalah terapi pijat anak yang mengalami masalah batuk. Karena batuk sangat sering sekali terjadi kepada anak-anak. Dikarenakan anak-anak sulit sekali untuk mengontrol makanan dan minumannya. Mereka biasanya senang dengan makanan yang terlalu gurih, manis, begitupun minuman. Banyak sekali minuman di luar sana yang berbahan pengawet yang biasanya mengakibatkan gangguan pada kerongkongan atau tenggorokan anak, sehingga menyebabkan anak terkena batuk. Batuk itu terjadi biasanya pada awal sore jelang malam dan puncaknya di tengah malam. Yang dapat kita lakukan pertama kali adalah melakukan pemijatan seperti di video ini. Lakukan dengan berurutan ya, agar mendapatkan hasil yang maksimal. Setelah itu berikan air putih yang banyak. Dan bila memiliki obat-obatan herbal ataupun juga obat-obatan dari dokter bisa diberikan kepada anak setelahnya. Nah, bila sakit tetap berlanjut, silakan diperiksakan ke dokter. Dan juga untuk memudahkan anak dalam proses pengobatan bisa dilakukan pijatan seperti ini. Bila kesulitan bisa dibantu dengan terapis masas seperti Najah sehat. Oke, mungkin itu dulu video yang kita saksikan tentang anak yang mengalami batuk. Mudah-mudahan dapat bermanfaat. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Terima kasih udah nonton. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Nyalakan juga tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan video berikutnya. Semoga bermanfaat. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Najah sehat. Kesehatan Anda adalah kebahagiaan bagi kami.